Nini abo video da? Khai tong. Ha. Video. Jotono no belai belai kheno hambai. Tini tei philsa haino hai chwng tongthokmani koktwma. Tini haino hai chini Bubagrani thansani marino hamjagwi tei Greater Tipraland no chajagwi nai. Tini 17 nong Pekuarjora tei Janmajoy Nagar constituency ni Kalidas Para tei Bharat Sodar Para ni 21 family ni 85 voters tini Tipra bana rom phaikha. Tei bo khatung khaja khe Bubagrano hamjagwi chajagwi nai bwskangni phainai chongbari no Bubagrano kwplai khlainani bagwi tei Tipra Mothano kwplai khlainani bagwi nai borok tini Tipra Mothani bana tola phaikha. Bo bodol yakarwi phai bo phainai rok. Oro kwbangma bodolni tongo. Bongni amchaini. Borokni amchaini hai saphira ang. Bharat Sordar kami, Kalidas kami, tei yang Nagisora amchaini takhuk tei bukhuk song tini chini Tipra Motha o borok join khlai phaikha official. Tei bongni wngwi ang kisa kok sana bagwi nai. Ha? Chwng oro prai 21 family hai join rwbaikha chini Maharajani banner no hamjagwi bini kajkormo nugwi chwng bini motamuti tamo sana tabuk samungno hamjagwi chwng motamuti chwng oro 21 family hai sob oro join rwphaikha prai 85 voter. No bo bodol yakarwi phaimani tini abo? Oro to kwbang borok tongo. CPM tongo, IPFT tongo, BJP tongo. Tinta bodol ni borok no phaisa phaijak. Oro? Tong, oro dui tin family. Bakre 10 family. 10 family voter. Voter wngmano. Voter prai 52 voter. Mane tamno wansugwi phaikha norok bo? Tamno wansuk bolte chwng Greater Tipraland. Abo chini Maharaja nai tongkha chwng bini support no phaikha. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP, CPM, IPFT yakarwi phainani takhurokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, IPFT, CPM yakarwi Tipra Motha haphainarokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Hambai.